Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nan! Happy birthday, Nan! Ato dito nila. Magbrita. Sibil sa no? 7. Apir ko no. Apir ni Lulu. Hallelujah. God continue to cleanse this place, continue to cleanse us, O God. Continue to cleanse, O God, nga na ni aning dapit Ginoo, di ikaw Ginoo, ang imong mga anak imong gipapuyo ining dapita. Lord God, doon maglayo sa gipuyan ni Sister Mara, Lord, uban sa iyang mga igsoon, Lord, uban sa iyang anak, God, Lord. Bantayi sila sa imong gahom. Doon maglayo nining ila Ginoo nga gipuyan. Bantayi sila sa imong gahom, O God, Lord. Daghang kayong salamat, Father, samtang amo kang ginatugoy sa kinatasan dapit diyan sa trono sa grasya, O God, Lord. Ikaw yun ang Diyos na nagbuhat sa langit ug yuta. Tag-iya sa among mga kinabuhi. God, we invite your Holy Presence, even your Holy Spirit, be with us. Lord, ikaw ang magapanulti karon, O God, Lord. Ngayon sa imong atubangan, God, Lord, adlaw karon sa natawan sa among igsoon, God. Brother Nathaniel o Ginoo, Lord God, amo sila gidunol diha kanimo, Lord, sa iyang adlaw nga natawan. Lord, siguro, Lord, sa mga daghang nag-birthday, malimtan malimot mang ilang mama. But Lord, kagahapon kami aging mga adlaw pa, Lord, nakahibalo na ka na kining adlaw birthday ni Nathaniel, Father. God, Lord, continue to bless this boy, God, Lord. Dili gayud siya mahilayo kanimo, Lord. Amen. Yes, God, Lord. guniti kining maong batan-on, Yes, Lord, Jesus. mutubo Yes, kini siya, Lord. Ginoo, nga mahimo siyang Joshua generation, O Ginoo. Amen. Yes, Gamita Lord. kining Yes, maong batan-on, Jesus. Lord, Jesus. diya sa imong parasan nga malipay ka gyud sa iyang kinabuhi. Amen. Even Yes, pa man Lord tagai siyang Jesus. taas kinabuhi, maing lawas, protection, asa Yes, man siya mo Lord. padulong, Yes, Jesus. asa man ang iyang tiil mo yatak, ang iyang mga kamot magapanggunit o Ginoo, Lord. Ikaw ang Dios proteksyonist sa iyang kinabuhi, uban sa iyang mama, sa iyang sa iyang mga auntie ugad, sa iyang uncle, Ginoo, nga magakuha kaniya nga kanunay ngadto sa eskwelahan. Lord, wala kami magasalig, Ginoo, sa iyang uncle kundi sa imong anghel nga magbalantay nga mao kanunay, Ginoo.